Kurason pa Deporte ta pone hopi hende rekordá tempunan bon di deporte aki na Aruba. Awe kombersando ku Kenneth Arias, kende den su tempu tabata un tremendo hungadó di vòlibòl, tremendo futbolista, el a bira un tremendo defensa sentral. Despues di Sangla Junior el a bira defensa sentral di Dakota. Ban di Juancho Pablo einan, Kenneth. Sí, sí, sí. Mi ta kòrda ainda. Eigenlijk mi di mi no ta bai hunga bala mas. Mi di mi ta stòp ku Sangla Junior, mi a bisa stòp. Pero durante mi ta trahando tin un guy ku tambe ta Traha huntu ku mi ta biba na Dakota. El a tende ku mi no ta bai hunga bala mas. El a bai den seni Dakota papia ku nan i despues el a bin bisa mi, Bo sa kiko? Nan ta akseptá bo. Mi di, Kiko esei ta? E di, Si, si, bin, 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 nos ta bai hunga pa Dakota. Asina bo a bin hunga pa Dakota. Anto einan ya bo a bin haya mi ku Wancho, un great hungadó, Jenny na banda, tur esei. Na kuminsamentu mi a kuminsá hunga bolante. Pero bolante mi ta tin tres motor. Ese poco poco mi di cu Juancho boso kiko laga mi hunga central of algo si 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 pasobra ya mi ta hunga cu otro bolante cu ta bay tempo e wega nan ta otro bo ta e bolante nan ta bay nan no ta bin bek anto abo ta keda cu tur e peso pero despues abo tin cu bay pero mas tanto ami nunca mi ta ta bay semper mi ta keda atras nan. Pero papiando cu Juancho lo bin cambia despues poco poco Juancho tambe a cuminsa baha un tiki retira anto ora mas o menos tuma su posicion hunto cu Shonkai anto mas hunga un tres cuatro aña den Dakota hopi bon nada di coha mas hunga copa antiano cu nan contra Jong Colombia na Corsou tabata un wega hopi hopi duro. Despues di wega ei sinta toto los ku mi por bai niun kaminda, ni keiru. E wega ta asina duro. Pero den Dakota tòg ta tin bon rekuerdo di weganan, di tantu lokal komo esnan di Copa Antiana, Kenneth? Sí, sí, bo mes sa, e wega lokalnan e semper e timnan ku ta duna bo hopi dolor di kabes tabata Estrella, RCA, ku bo tin ku hunga te na e ultimo minüt. Falta un o dos minüt ainda RCA RCA of Estrella por tabla e wega of por bai ariba. E men bo tin ku keda te na ultimo forsa i mi ta tin bon tempu ku Dakota, bo sa. Mi a siña hopi, ora bai training mes bo ta kere ku ta wega tin, asina hopi hende tin. Hopi hende ta bin wak wega. Anto bo ta wak, bo ta haña bo himestik, e otro kos, despues bo ta wak kontra otro, bo ta kere ta un wega di bala tin. Anto ku fanátiko pafó ta wak, sí, nan ta bin wak training, onde i un otro muchacho chikito nan ta bin wak, anto si falta un hende nan ta hay un chèns pa drenta no, nan ta gosa e kos ei, pero e training tabata hopi bon, sublime, nos ta tin un trenador makamba Holz, Holzvogel algo asina yam'é, e ta duna gimnastiek, pone nos kore hopi, Hopi bon, sa, ta hopi conditie training, conditie training ta bon. Kende ta mira ke tempo nan traina ora fanaticonan ta bin wak training, ke men nan tin un exigencia riba bo, nan ta pone un tiki presion riba bo. Claro, nan ta bin wak train, mi ta corda mes ta tin Tati Jenny, si si bo no train bon, nan di bia nan ta mane zundra bo no, roos bo, pone bo, si claro, nan ta wak y nan ta critica y nan ta wak. I nan ta check tambe no, tur kos mester bai manera ku nan ke. I ya ta asina nos ta nos tabata hunga e tempu ei. Nos ku nos hopi hopi duru, bo ta train bon, bo ta koperá ku otro, e tabata un bon tempu. Fanatikonan mi ta bisa ey Ora wega no bai bon despues stadion bon esa semper tin critica nan si esai ta fanatico den Dakota no. Si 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 fanatico Dakota nan ta masha critico mes si bo perde wega ay mi mama dushi ta un zundramento tin anto bo mes sa bo sali for stadion ya pafo nan ta warda pa pa roos bo pa kima bo asi ta ta no wak pa un perde no si bo perde ayo. Esei ta e kos, nan ta fanátiko ferviente, ora nan ta i esei ta un banda bon no, e tempu ei bo ta sintié pero awor bo ta bisa no, ta bon ku ta tin hendenan ku nan ta pone bo un gabalo, unda. Si, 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 nan ta bisa ey, no kere ku bo ta bon, nan ta pone bo hasi e mihó no. Si, bo tin ku hasi mihó, ora bo ta bai pa gana, pasobra si bo no gana, ay yo. Ta un zundramentu tin. E despues bai bek un tiki mas riba e futbol Kenneth ta ta bisa e partinan ku bisa hiba Kenneth komo deportista volleyball futbol tur e parti den e direkshon ku komo un ser humano bon na Aruba el a yuda Kenneth hopi deporte. Si e deporte yuda mi bon bo sa laga mi bisa bo un kos mi tata nunka tabata gusta gusta deporte. Frère mester a bin kas pa mi por a bai hunga. Tin bia mi haya sota tambe dilanti frère. Pero despues mi a bai tòg, soba frère, bo sa frère la papia ku mi tata e ta laga mi bai. Onde? Asina ta ta. Anto e mi ta haya ku deporte, sin e deporte pues ya, Dios sa ta unda bo ta ta. Mi ta ta stima deporte i bo semper bo ta ta bezig, no? Djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, training. Bo tin training pa otro kos. Ya tempu ta otro, no ta tin wega di Nintendo ni dje kos nei. Si no ta futbòl ku vòlibòl bo tin ku hunga. Esei tabata nos distrakshon. E tempu Frère tambe tabata un ayudo grandi? Frère tabata un ayudo grandi. Dor di Frère nos a siña hopi. Frère, anto na skol nan ta tin tur e ekipo di di lan bisa si bo ta hunga beisbòl nan tin glòf, bat, tur kos einan. Futbòl mesun kos, basketbòl mesun kos i un otro kos ku no ta lubida ta Lago Sport Park. Lago Sport Park tabata tremendo. So tur deporte ku nos ke hasi einan nos ta bai. Yo tabata un hende mi sa kon e ta hasié, pero si bo ke un bal di basket bo ta haya esaki dje, si bo ke un bal di pa bo bai hunga long tennis bo ta haya, volleyball bo ta haya, futbol bo ta haya, e hòmber ta ta zòrg pa tur kos, asta bokseo, hisamento di peso, seka djo bo ta bai. I el a yuda hopi. I el a yuda hopi hende den Lago Sport Park e tempu ei. El a yuda hopi, pasobra e tempu ei tambe nan ta tin kompetensia por ehèmpel di futbol di Lago. Tremendo team bon. Ta mesco cu weganan di RCA cu Estrella, pasobra ta hungadornan ei ta hunga den ta traha den Lago. Ken bo ta haya bon futbol. Y tambe nan ta trece team di afo, por ehempel Sitok ta bin hunga na Aruba. Einan bo wak con Cadocha haci, Cadocha no, con yama e? Daniel, Juan? No, e di Corsou, esun. Calulo. Calulo, juist, con Calulo a haci traha cu bala, mira aki, tabata un bon hungador. Nan ta bin di Corsou bin hunga akinan. Dakota, Estrella, tur ta hunga na Lago Sport Park. Ta un temporada ku nan ta hunga einan. Ta tin un temporada ku Dakota ta hunga un futbòl ku nan ta bisa nan ta mara nan fetr. Ta pone nan pia riba e bala mara nan fetr. Tur esei ta tin, si. E fanátikonan ku ta yega pa mira tur deporte. Juist, esei si. Na Lago Sport Park e fanátikonan ta bai. Hopi, hopi mes. Vòlibòl mes ta yen. Onde? Futbòl, che, yen. Beisbòl na papia. Yen, yen. Beisbòl tin mega mainta i atardi i e stadionnan ta yen. Onde e ta bon, hende ta bai wak wega e tempu ei, tabata otro. Ya, awendia mi sa ke a pasa ku e muchanan, nan ta figuraba. E kurason no ta ei pa deporte. E kurason no ta ei. Figuraba ami mes ku ta pa San Claudio, mi ta fe Brazil mi ta kana bai te na veld di San Claudio ku ta keda na un yama e lugar aya na weg weg Roihunde einan e tereno ta ta te einan nos mester a kana ami ku Joe Roberts ta kane i kana bai bek tambe. Paso ke hasi deporte. Ke hasi deporte wende. Kenneth despues Kenneth a stop a keda diberti un tiki tok den futbol veterano no? M'a hunga futbol veterano si, m'a hunga den VDV. M'a kumsa ku Atlantico Deportivo, m'a hunga ku Roma tambe prome ke esei, despues m'a bai Atlantico Deportivo, m'a hunga un par di aña òf basta aña ku Atlantico Deportivo, VDV ta kumsa ku kisa e tempu ei menos ku 33 aña bo ta hunga un òf dos hungadó di menos edat por a hunga. Anyhow, despues bo ta nos nan a hasi na 35 aña, despues 40 y al de ultimo 50 y hasta 60. M'a hunga un par di bes den 60. Pero diverti. Diverti, diverti, si. Pero despues m'a bisa no, m'a yega na un cierto edad, mi di ora mi yega e edat ei, Bon of no, mi ta stop di hunga futbol. Sigur, I esei sigur. mi a hasi. Kenneth, deporte tabata algo grandi den Kenneth su bida. Korekto, ku deporte ta algo great. Dor di deporte mi a konse hopi luga afó, e disiplina tambe, i semper mi ta tin un ròl di lead, lider. Mi sa dor di kiko, pero semper mi ta ta esei. Masha danki pa ta ku nos den Kurason o Deporte i mi ta kere ku e pueblo di Aruba haya algun kos pa siña ku nan no ta sa. Danki. Ok, masha danki Cardoso. Ok. Televidente no lubida otro siman nos tin mas di Kurason pa Deporte. Kurason pa Deporte a wòrdu presentá pa Valero Fuels, Guardian Group Fatum, Romar Trading ku Gatorade, Aruba Muffler and Service Center na Primavera y Top Car NV.